Naimbag nga oras Ilocos. Idanon mi karakay dagiti kaudyan nga damag ditoy. Press Corps Fast Break News. Maaramid sa Fuerte kawayan iti different scenario iti wasar training. Ditoy nga actual nga may apply dagiti different techniques iti panag-rescue. May palagip nga daytoy ket paset palaing iti madama nga water search and rescue and rubber boat operation and maintenance. Mangrugitap tanga aldaw iti intercampus iti Ilocos Sur Polytechnic State College wenno ISPSC. Daytoy nga aktibidad ket atenderan dagiti amin nga campus iti ISPSC. Kas iti Tagudin ken Narvacan. May sapay dito iti Candon ken Santiago. Daytoy ket maangay iti mismo ang main campus iti ISPSC Santa Maria. Paset daytoy nga aktibidad iti sports ken cultural festival. Ang maaramid inton Biyernes iti daytoy nga lawas. Nayawatan ken Mayor Roque Verso sa Junior iti Iliti Tagudin iti Certificate of Nomination and Acceptance. Kas official candidate iti Liberal Party iti kinagobernador. Naggapo iti nominasyon iti Liberal Party babaen ken ni incoming DILG Secretary Mar Rojas. A presidente iti nasao nga partido. Inawat met ti Mayor iti nasao nga nominasyon. Nakastrek ti Smart Gilas Pilipinas iti quarterfinals iti FIBA Asia Cup 2012. Ama ang angay sa Tokyo, Japan. Makalaban ti Pilipinas ti Taiwan iti quarterfinals. Ano sa dinno ti mangabak ditoy ket tumrek iti Final Four. Maipalagip nga iti umununang ay-ayam iti Smart Gilas Pilipinas ket inabakda iti Macau, Uzbekistan ken Lebanon. Gagayem ken kakabsat dayta iti pakabuklan iti Press Corps Fast Break News. Napardas ken alisto ang maidanon dagiti damag. Padaanan iti kompleto a detalye dagiti adamag intuno alas 5:30. Iti primetime edition iti Press Corps. Toy pagayam yu ang nagipadamag. Lurly Baylon Bunag.